Non amat ke anuttin aphan ta kethe avelang le bang o. Lata methang leng, lata methang leng, lata meme. Komat aphan pipo. গণতান্ত্ৰিক আন্দোলন কৰি আছে, সেইটো কাৰণে মই SDCক ভোট দিম। Bang ke neli ning arlo kamatha bang ke neli ke. Sorkar la nangpo. Bang ke ruling aling lo. Ruling aling lo. BJP. BJP aphan. Nelitum neli sanskar binong ke kardom pajirlo. Neli men Bimol Bey, non neli karjap lake ladak Hamren rongsopi Ham kejor a-bojar alongsi neli dolo. Hala kulat alongsi neli dopon. Aphrang kaike News Fast Karbi Anglong pen, ladak lapen ahokpet abirta nangvanpi asonthot, pini lethot tang atum aphan labangso chethan nangvanpilo. Labang ke pini 2026 MLA kilik along labangso kilik aputhak rat pen alamthe alanglitum ador keso vote komat aphansi non labangso election along vote kejokji ma alanglitum aphan rat aning kehang ason aputhak nelitum karju pani aphan, nangtum aphan birta nangtum bor-i ponpo, lasi kadokave non cheng ponpo, lasi nangtum lang non. Non amat ke anuttin aphan ta kethe avelang le bang o. Ning kethe ave. Avelang. Kopi personally ning kethe ave de. Tema amar sai non anta tovar anta patangte lang. Lapen la cleaning adim anta le lang. Lasi non ephrang la apor husi thanpo, ya sita. Nangli men ke? Neli men Ronjit Singh. Non MLA kilik komat aphansi vote piji? Neli ma. Oh. Election neli ke pathu nek the komat aphan neli pi nangji. Lata methang leng, lata methang leng, lata meme. Komat aphan pipo. Nangli ning kangsam, komat aphansi ning kangsam? BJP ma, Congress ma, ASDC ma, SSDF ma, komat aphan? Dole ke do ri do toi pute neli ke ASDC lo seta non kavedet mati. Non ke BJP ne lo. Tangte BJP a-government dobom ahut nangli ko, non la dobom lang nangli kopine longdun ma Orunodoi? Jak api Orunodoi ta longle, bora buri ta longle, school ani setun ta bang nangthan thai lo neliphan ke. Nangli kodak, Ta longle. Nangli kodak school along si hanam school lo? Dak PWD. PWD. Oh. Komat lo nangkethan ke? Nangthan bang hala kene kopu nangji ho, Terangpi, amen titi ni, lo methang school buta ni ding ulo ma, ningkan tilo ma. Nangli men ke? Sika Ronghangpi. Nangli konat lo vote kejok adim ke? Neli vote jok ha dia sama school. Kedamtang ahut nangli komat aphansi vote pibom? Aphrang ke nelitum ke aphrang party ahut ke Congress lo, non abang ke BJP pi nangkok, BJP ong nang ma. Ante nangli BJP a-candidate aphan chinilo ma, non kethur aphan chini ma? Non kethur aphan chini lang, theklongle pi lang le. Theklongle le? Rong rup ason ke vang ave ma? Vangve lang, non amat ke kimi lang bo, konat pen ne amonit le. Amen chini ma? Chinine. Amen chinine di. Nangli non keklem asai abang ke kopisi klembom? Neli ke lapu han chojor chot in. Kalang. Thangta choklem ke. Tangte nangli kopisi laso chotai pen sorkar aphan pachiniji? Kipu kangtung. Pa sorkar pen pachiniji abang ke thekthedetlo pulo non ke, kesar apor ke jat le chopudunji aling ta avarsai chelong de khelo. Amat neli abang ke than apor khelo, la chojor bom chelang bompo. Sorkar pen ke rat alongsi kesar apor pension do ta nangpinon, Orunodoi ta nangpinon, anchot neli. Kaprek kachehang ani avarsai chelong de khelo. Kopine contract choklem apor ta kalilo, neli ke lapu ne lo. Ma neli ke thangta dabidun de khelo. Bang dotik dodunpo. Komat party ma kedo la dodun arat pol anchot lo neli. Ta, choro lo. Amat buri pak pi nangkok-i po, monit ta moilo ke chipiklang nangverji po. La buri pak pidunverpo, la anchot lo. Ma bang sorkar kedo, la anchot lo. De. Ta, ta. ইয়াতে কাক দিব? SDCকে দিব। SDCকে দিব। গণতান্ত্ৰিক আন্দোলন কৰি আছে, সেইটো কাৰণে মই SDCকে ভোট দিম। আপোনাৰ নামটো কি? আমাৰ নাম শ্ৰী মহেন্দ্ৰ দাস। আপুনি ক'ত মানে ভোট কেন্দ্ৰ? ভোট কেন্দ্ৰ PWD colony. কেইবছৰ হ'ব আপুনি কিবা ইয়াত দোকান থকাটো? ইয়াত থকা 86ৰ পৰা ধৰক দোকান। কেনেকা বিজেপি চৰকাৰ অহাৰ লগে লগে কেনেকা SDC বজাৰত? টাইমত ভাল হৈছে, ইয়াৰ পিছত ইমান ভাল দেখা নাই কিন্তু। হয় ন? SDC টাইমতে আমি ভাল পাইছোঁ। কংগ্ৰেছৰ দিনত মোটামুটি আছিলে, এতিয়া আৰু বেয়া। বেয়া। আপুনি? সিহঁতে গণতান্ত্ৰিক আন্দোলন ছাপ্লাইটোৰ কাৰণে কৰি আছে। সিহঁতকে ভোট দিয়া মই দুখী পাব। কি আপুনিতো কি বহুত সহায় কৰিছে মানুহ। হয় না? আপুনি মানে বিজেপিত ভাল নাপায়? ভাল পোৱাৰ কথা নহয়, এইটো গণতান্ত্ৰিক, সিহঁতে ষ্টেটটো খুজি আছে, ইয়াৰ কাৰণে ভোটটো দিম। হয়। সিহঁতে খোজে, সিহঁতে গণতান্ত্ৰিক, সিহঁতে জাগাৰ কাৰণে হেৰি কৰি আছে, মুভমেণ্ট আন্দোলন কৰি আছে, ইয়াৰ কাৰণে ASDC কে ভোটটো দিম। আপুনি কি এতিয়া বিজেপিয়ে মানে চৰকাৰত চলাই আছিলে, আপুনি কিবা পৰা সহায়? চৰকাৰৰ পৰা বিজেপি টাইমত, কংগ্ৰেছৰ টাইমত মোৰ ৰুমটো কেঞ্চেল হ'ল উল্টা। আপুনি আগত ক'ত থাকে? ৰুমটোতো মই ফুটপাথত দোকানদাৰী কৰিছিলোঁ, তাৰপিছত ইয়াতে ৰুম লৈছোঁ। কংগ্ৰেছৰ টাইম মোৰ ৰুমটো কেঞ্চেল হ'ল, 13-14 নম্বৰ ৰুম। হয় না? ASDC বুলি, কংগ্ৰেছৰ টাইমত ৰুমটো কেঞ্চেল কৰিলে ASDC বুলি। হয়। এইবিলাকে মানুহে বিজেপি তেতিয়া। হয়, হয়। আপুনি জিতিব পাৰে, হাৰিব পাৰে, কিন্তু এইটো মোৰ গণতান্ত্ৰিক ভোটটো ৰাইট আছে, ইয়াৰ কাৰণে ভোটটো দিম আৰু। Neli men ke Edison Terang, neli han abepari ladak. Country Hall neli han abepari ladak. Neli keso chepangreng. Lapen osomar apor aphan ta neli la. Tangte, nangli non la MLA kelek nangli komat aphansi nangli vote pi? To, nangli nangkarju pon neli choro lo lapen neli ning sampiklo, neli abangke, neli ning arlo kamatha abangke neli ke. Sorkar la nangpo. Athema nelitum chejor chelang ta, chejor chelang ta meme, lapen hala Congress ASDC ahut ason nangli non ke, pini suri isi, suri kep kharol te, ni throk ko aphi tik tik longle, lasi nelitum abangke, neli ning arlo kamatha. Eke neli sorkar la nangpo. Amat nelitum neli atha ta atha lo, non ephong abangke, Bikram Hanse lapen ke lapu Augustine Enghee latumsi lapu West Karbi Anglong aphan dampo. Lapen neli ke, neli ning sampiklo nanglitum nangkarju apot, lapen ke neli abangke non ephrang sorkar la asonte nelitum chejor chelang ta me, lapen ladak han arnivang han ejor adim ta nelitum mesen nangkimpi bon pu alo sorkar jongsi la bon. Non abangke le pen. Tangte nangli hem asor Arunodoi lapen kopi pine mohila atum aphan scheme kadokave longdunde ma? Neli hem asor Arunodoi long longdun seta la rong isi la BJP atum nangkephlak jon neli thang atum hala Sir Bikram Hanse atumsi KSPC aso aphan nangkethonsi Borbabu hai si khila si nelitum nangkelongdun chot. Lapen pine ration card pine ta nangkethanpo. Meeting nangdunde te Arunodoi ta nangthanpo, bosta baha so ma nangthan te bon tum non mate long alongdun mang mang he. Seta nelitum abangke, neli arlo abangke. Nelitum jala party ta kali, political amonit ta kali, seta nelitum han jor chorom ni, neli han jor piari chuthak chorom ni. Seta nelitum abangke sorkar la nangpo. Lapen la opposition party lapen alliance atum aphansi nelitum ke pahaipo. Tangte, Bikram Hanse lapen Augustine Enghee haidet lapen ke, hadak kopi, alangtum aphan nangli kopi ning kethe do? Neli ning kethe abangke, lapu-an aningkan ta, BJP atum, nelitum aphan, rat aso keduk lak atum aphan nangchelek tiklo. Lasi jongsi alangtum hai pulote nelitum aphan develop ahan ta nangpipo lapen rong rup ta nangtangpo lapen alangtum hai apharman, longri apharman kachesong apotsi nelitum kapahai pu, si neli ning kethe. Alangtum jongsi hai pulote, hadak Parliament along ta chedan unpo, Assembly along ta chedan unpo, lapen dak jongsi hala dak jongsi inut banghini hai pulote havar longpo, anpar dak council along ta, ko nelitum hai kechepo, anpar nelitum chejor chelang ta mepo, la boyar ta lang kate hala Langbung side de. Tangte nangli hala Bikram Hanse pen nangli hala Augustine Enghee chingki longlo ma? Neli chingki longle la. Tangte nangli kopi ning kethe nangsi alangtum aphan vote piji pulo? Nelitum neli ning kethe ke hai longri kachesong apharman. Lapen longri jokni, khai jokni, lapen keduk kelak atum aphan inghon thekji mene pusi neli ning kethe lasi neli ke, neli ning kangsam lasi vote pahai pajok jok lagi. Kardom, kardom. Mansi vote jokji. Kali komat lo nangli kangsam ke? BJP ma, Congress ma, ASDC ma, SSDF ma, komat aphan lo? Nangli ning kehang ha? Bang ke ruling aling lo. Ruling aling lo. Tangte la ruling party along nangli kopi lo longdun? Longde ya ta. Ja longde. Arunodoi, PM Kisan, longle. Tangte nangli kopi sudah nama thal de? Matha ya. Ya, matha ya, bang hai me sudah. Nangli kan ke? Han kejor aja, lo. Nangli konat lo vote jok aja, apa? PS. Malong. Malong. Tangte, nangli jok hai jok lapu bang lo ma? BJP. BJP aphan. Nangli BJP ke jat aphan chini ma? Wala e khu ku bo ho. Tumi vang ku di ma. Te. Chini ma? Oh. Chingki longlo? Chingki long di. Chingki long di la. Nangli kopi ning kethe pensi vote BJP aphan jokji pulo? Jokpo. Pulo. Pada ni, nephan nangram nai, ne ke la dukan ta ne lahai do ta do longle. Ne methan sa chikim ahem le. Nang cheram choreng nang si. Tangte, nangli BJP an join pulo hala candidate aphan nangli chingki longlelang. Tangte nangli kopi ne ne pensi dukan dukan komat ne chingki longde do. Tangte BJP government ningkan kepho le alo tangte nangli PM Kisan, Orunodoi kopi ne scheme ko sorkar scheme kelong un do ma? Orunodoi long. Chiklo ningkan nangpi? Anisi bang kopilo, hala chiklo thom han piji pu ne la pi, na le long-etlo. Long-etlo. Lasi la, laso puthot si jokpo. Jokpo ne ke. Chok, chok. Mungkin nephan nangrap nai. Nangli men ke? Kalong Ronghangpi. Nangli konat vote jok adim ke? Ha, Malong School.